So an rála bhí gomsa ar an tonscadal seo ná bhí ormsa an suíomh lín a chruthú, agus bhí an tonscadal seo tar éis landal ar mo jaasc, beagán on gan chuine, ní súla gom leis go thumará, bhí me ghlacáil leis go duine eile a dhéanaigh an obair ach inéarú na dála ormsa hiidse. Go bunúsach an rud an sa suíomh ná go bhfuil gáchéad de hafadtí mar seo againn, gáchéad de lehannig mar seo. Seo lehanach gur féidir le cinál éisteacht le tafad amháin agus an tras-scríobh a léamh san am chéana, agus má bhíadú ag éisteacht leis an tafad. agus a bhórúis le gail. Atá i ggéine. Fecinn sibh go bhfuil aighsiú a dhéanamh ar na focail de réir agus an tafad fuaime ag seanim. Sin fáil atá bunithe dar nóig ar an tras-scríobh atá déanta ag Andrea agus a chomhlacithe. So an dóigh go bhfuil na sonraí sin agrithe ná go bhfuil gach tras-scríobh roinnte ina bhocail. Agus tása gcuin ar gach focail cad os íonse agus cágríochníonse sa tafad fuaime. Cén líon socintí ón tosach a dosíonse agus cén líon socintí ón tosach a chríochníonse. Agus bunithe ar na sonraí sin tá muid abalta an cineál seo karaoke a dhéanamh gur féidir le daoine éisteacht agus léamh san am chéana. Ní maile mar agad at níon mo chuid éibre héinlumm ach is saola gur bhain me ansásamh as a bheith a úsáid seo agus me gobar ag éisteacht le cineál sean tafid de chean daoine ag glóirt i Chanúintí gine nach éascad am a thuiscint ach le cuidiú an tras-scríobh seo agus an caighdeánach atá déanta agus an sincrónú atá déanta idir an uam agus an scrífa faoiarú hir how tá me abalta bheith geisteach le peig agus í a thuiscint agus ceapim gur eispéir as cineál súl oscailteach é sin mar dar nóig tá átainna eile ar an idirlíon gur féidir le éisteacht le sean tafid imaige de chean daoine a bharfadó agus iad ag labhairt so éigean isteach sa microfón. I bháinna bhí sé dechar orm iad a thuiscint fiú. Ach le cuidiú an tras-scríobh seo agus an sincrónú idir an text agus an uam faoiarú hir how tá me abalta dí a chláán úsáid agus lán las bhaint as na rudí seo agus tásúla gom gur mar sin a bheith do dhaoine eile freisin. So sin díreach rud amháin a roinine muid ar an suíomh seo just an cineál rochtaine níos leithne a chur ar fád a phobal níos leithne ar na tafid fuaime seo. An rud atá against na sonraí go bhfuil an text roinnte ina focail, nó cuid den am ní focail éonar atá ach cineál éonad gearra éalochlacha, tú gan mit segments orthu. Tá an tras-scríobh roinnte ina segments agus ingach segment tá sa gcuin cad os íonse cágríochníonse, tá tras-scríobh canúnach agus tras-scríobh caighdeánach. An dóigh ar spánan muid an seo ar an scála iad. Nuair is onan don tras-scríobh canúnach agus an tras-scríobh caighdeánach, ní spánan muid ach ceann amháin agus nuair atá siad éagsúil tá spánan muid an legan caighdeánach faoi bhuna ócail canúnach. Sin an dóigh go bhfuil muid cineál ag cuidiú chomór agus is féidir leis an úsáideoir an text seo a léamh agus a thuiscint. Agus chomáire sin tá sa gcuin céhé nó céhí atá ag caint ag gach moment sa tafad. Tá muid abalta a cineál na sonraí seo a chur isteach gur seo peic saoir sa caint, an sin seo Michal ó gluhí na caint agus an sin peic saoir sa caint a ríist. Agus na sonraí atá ag gcuin i dtú gach duine na díreach an tanim agus sonraí eile atá ag teacht chugainn ábhunach ar dúchas. Baile dúchas an duine sin an chuid is mód an am sin baile farin átéigeinn agus bunithe ar sin tá sa gcuin cén barúntacht ina bhfuil an baile dúchas sin. Seo hiad na sonraí ar fad atá muid ag taispáint an seo. Tá gáchéad lehanach mar seo ar an suíomh agus is féidir le daoine iad a úsáid chun éisteacht le tafad faoi le. Ach sa bhreis ar sin tá rudí déanta ag gcuin gur féidir le daoine féchaint zoomáil amach agus féchaint ar scéal níos leithne gan a bheith féchaint ar ein tafad amháin faoi le ach cineál zoomáil amach agus féchaint ar scéal níos leithne agus beidir air gáil ar Chanúint faoi le nó ar an tíoraigh fiú. Tá na tafadtí grúpáilte ag gcuin de réir bailte dúchas na gaiinteoirí agus de réir na barúntachtaí a bhfuil na bailte dúchas sin iontu. Tá siad grúpáilte ag gcuin sna barúntachtaí seo agus is féidir le dul isteach i gceantaíomh sin agus zoomáil isteach ar an barúntacht sin. So an seo fecinn tú lista de na tafid fuaime ar fad atá ag gcuin go bhfuil caiinteoirí na tafid sin a bhfuil baile dúchas eco sa barúntacht seo. Agus tá na cín a bhfuil tras-scríobh déanta orthu cheana tá siad chun tosaigh agus na cín nachhfuil tá siad chun deireadh. Tá an léir scálín seo ar an taobh, tá spotaí ar an léir scáil sin iad na baile dúchas atá ag na caiinteoirí sin. Spota atá cineál daite atá cineál gorum nó cén dathe sin díl is dócha. Sin baile dúchas a bhfuil ar a leid tafad amháin ann a bhfuil tras-scríobh déanta ar. Agus na spotaí lia sin bailte dúchas nach bhfuil tras-scríobh déanta
déanta go fóil cheannar béad na taifid a bhainean leis an ghaile sin. Gus má chlicáint orthóid déantar caga an list a taifid hiú do lábh déise agus fecinn tú na taifid fad. Féidir éisteach láin seo ná is féidir rísdal chuig chláánach mar seo. Seán dóigh a bhfuil mit cineala írig léargas a thuairtúghine limistear faoile sa tír. Atá an lehanaach seo ná ddíach an ranách seo ag bar an lehannig dar teidir oibríonn agus fáin tú lista de timplis chuig cín déag nó mar sin de focail hagan chun cín go minic sna tras-scríobhaí atá déanta ag an ón cheantar sin. An dóigh a bhfuil sé seo ag obair seo lista de na focail is minice sna tras-scríobhaí sa limistear seo a bhfuil an legan canúnach agus an legan caighdeánach difriúil ó chéile. Ceapan muid gur seo bealach chun lista á de na focail atá súntasach sa Chanúintí áirithe seo nó sa limistear áirithe seo. Gur seo na focail nach caighdeánacha is minice a hagan chun cín sa cheantar seo. Dar nóig is riamh garibh statistiúil seo ní ga go na focail canúnacha seo go bhfuil siad unique don limistear áirithe seo. Ach is cinál léargas béisce agus bhí mi dabalta seo a dhéanamh go oibríoch go héasca mar sin rinne muide. Sin is féidir clicáil cheanamháine go más maiile agus déantar uair de chorthú scálan mar seo. Fecinn tú anis na formacha fad an an sin an tras-scríobh atá déanta orthús na taifid fad déir na rialacha tras-scríobh a cheap Andrea agus na spotí dáte an léir scáil agus seo ríist spotí an Spáin báte dúchas na gainteoirí atá árá an ógur sin i taifid agsúla. Clicáil spota faoile agus ioigh tú lista duna taifid bhfuil an focail sin ontú, gus féidir éisteach leis an blúra seo déags ina dagad an focail chun cín agus mar sin de.